Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Meriah kal ukurta, langa gia rujung perbebenta, pergumulenta kerna pandemi Covid-19, rikut ras perbeben-perbeben si deban. Tapi jujurken Dibata kemalemen ate man banta, sabap la lit si ngabat ngalangita guna banci tetap nggeluh rembak ras Ia. Janah kita pe tetap metedeh ngerembakken diri man baNa, ras mesikel ndatken kebenaren kataNa. E sebabna Tuhan jujurken kesempaten man banta sekalenda ngelakoken PA-nta. Anem gia tetap denga ka silakoken, la secara pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kundul kita, tapi tentuna la sikurangi kehamaten ras kemulian si persembahken kita man Tuhan, sebab sada ka pusuh ras ukurta ras semangatta mpermuliaken Ia, ras tetap ersada metedeh ateta ndatken kebenaren kataNa. Mari dage ersikap kita, gelah bengket kita dage ku bas PA-nta, sibenaken dage, perlebe kita rende i bas kitab ende-endenta nari, Ende-enden nomor 185, 185, ayat 1 ras ayat 4 kari siendeken. Dibata Bapanta ringan i Surga, si njaga geluhta i pertiwi e, ernalem man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. Beritaken dage kiniulinNa, rikut pe kelengNa banta kerina, gelah min kerina daten liasNa, dame bas pusuhta en peratenNa. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ngelebuh gelarNdu si badia. Iher kami ngataken bujur, Tuhan, sebab ermengkah kal ate kami. I tengah-tengah perdalinen kegeluhen kami enda si kugapana pe, lit pe perbeben kami pandemi Covid-19. Bage pe perbeben kami kerna si deban-si debanna kerina. Tapi la kebe e ngolangi kami. Banci ncidahken kegeluhen si rembak ras Kam. Bage pe tetap banci ngaloken pasu-pasu rikut ras kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. E maka anem gia secara pedauh-dauh ingan kundul. La kami pedempak ayo, tapi banci kami ras-ras nggargari kebenaren kataNdu, arah bahan PA si isikapken kami man kami. Mari Tuhan, alu KesahNdu si Badia sampat Kam kami. Gelah i bas kami ngoge, bage pe ngaloken renungen dat kami kebenaren kataNdu e, lako ipakeken kami bas kegeluhen enda. Bapa, pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si labo ngena ateNdu, ras kerina si ngolangi ngabati kami ndatken kebenaren kataNdu e. Dingen Kamlah dage si ngerana man kami, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto ku adep-adepenNdu. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda itetapken e me i bas kitab Nabi Esekiel. Esekiel, teh pe Jehezkiel i bas Alkitab, bindu 33, menaken ayat 7 seh 9. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Esekiel 33 ayat 7 seh 9, bagenda me isuratken. Dage, o manusia si ermasap-masap, Kuangkap kam jadi si erjaga i bas bangsa Israel. La banci lang isehkenndu man bana kata pertenget si Kubereken arah kam. Adi Kupebetehken man kalak jahat maka mate me ia, tapi la persingetindu ia gelah iperubahina lagu langkahna, maka ia terkelin, jenari mate ia i bas dosana, kam arus ertanggung jawab kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu, janah la ingadikenna erbahan dosa, mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Enda me kata ndai, topikta sekalenda e me njagai kegeluhen anak. Siarapken kari arah bahan pe enda, maka kita terlebih kam Moria ngasup ngidah erbage-bage kejahaten si lit i bas kegeluhenta, kegeluhenna, kegeluhen anak-anakta maksudna. Bage pe tetap megenggeng i bas njagai kegeluhen anak. Enda me si jadi harapen arah bahan PA-nta enda. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan. Nasta sekalenda ngerana kerna kuga Esekiel iilustrasiken, labo ilustrasiken ngenca igambarken desken penjaga man bangsa Israel. Jadi, ngangkaisa enda, mari siinget kuga Jerusalem menjadi kota idaman, kota idola man kalak Israel i bas jamanna, sebab banci ia teneng nggeluh i bas. Salah sada erdandanken dikelilingi tembok. Maka teman-temanta si enggo ku Jerusalem piga-piga kali, masih ada sisa-sisa tembok Jerusalem yang tebalnya luar biasa, tingginya juga luar biasa. Janah labo e ngenca, i datas tembok ndai lit pos-pos si iani para penjaga, para penjaga. Janah penjaga ndai me tetap mperdiateken ke sekeliling wilayah Jerusalem, tah ja nari lit musuh. Tentu, bas kalak enda enggo lit sandi, enggo lit tanda-tanda adi reh musuh atau kai informasi, enggo banci tah dengan gendang, alu ngembus sangkakala, si debanna kerinana adi lit musuh. Jadi alu bage, si i kota banci tetap berjaga-jaga ersikap adi reh musuh, jenari ras-ras ersikap guna ngelawansa. Seh maka ulih karya penjaga ndai, kedapaten kalak enda la lengah, tapi tetap waspada. Oke, mama gekin. Tapi adi enggo kenca kari penjaga ndai tertunduh ia, reh ia, reh musuh, tunduh kalak enda i bas, tertunduh ka penjagana, la lit si ngingetisa, jem kalak e banci taluna. Jadi, keberadaan enda jadi ilustrasi ncibalken kuga dage sekalak kemahen Tuhan Esekiel ditetapkan sebagai penjaga Israel. Uga ia harus jaga-jaga, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, la man terjemahken, tapi tangkas kal i jenda arah nas enda ngatakensa maka, adi nina Dibata, "O manusia si ermasap-masap, Kuangkat kam jadi si erjaga i bas bangsa Israel," la banci lang isehkenndu man bana kata pertenget si Kubereken. La banci lang isehken kata pertenget si ibereken Dibata man bana, bage kin enda. Jadi, adi bangsa Israel erdosa, sehken persinget Dibata, dibereken Dibata, persingeti, persingetilah. Jeralah kam, lang mate nge, e mungkin kata-kata si man sehenken, la ntabeh man meginken, man belasenken pe la ntabeh, tapi adi bekas perusur Dibata, la banci lang isehken. Gelah orang bisa mengambil sikap atas kai si kataken Dibata man bana erkelang-kelangken penjaga ndai. Diak bin banci bertobat, bertobatlah ia, si bandel kari, la kurang kata, tapi kebandelennalah erbansa ia kena hukumen. Jadi i jenda isingetken i jenda maka, adi kupersingeti kam kataken ningku, adi la katakenndu, mate nge ia i bas dosana, tapi kesahna kuidoi man bandu. Tapi nina, adi kukataken man bandu, pesehndu ka man bana, adi la ia jera, mate kang ia, tapi kam terkelin, la kuidoi. Pasti lit sada gambar nari si jadi kerinduanta e me. Paksa sisehken, begikenna, metenget, jera ia, seh maka terkelin ia, si erjaga ndai pe la idoi. Janah em sekalenda si jadi ketehen Dibata nandangi kita ras anak-anakta, terlebih sekalenda kam Moria si erpea. Yang diilustrasikan bage Esekiel, atau bage penjaga-penjaga di atas tembok Jerusalem, berjaga-jaga atas kegeluhen anak-anakta Moria si ikelengi Tuhan. E maka, e me salah sada tanggung jawab. Jadi inget ilustrasi ndai, e cukup ngeri situhuna, maka engkai e? Ibereken kita desken penjaga nandangi anakta. Adi sisingetken, adi siajarken, adi sibimbing, adi sitegu-tegu ia berjalan dengan baik, begikenna terkelin ia, malem ka ateta, em kesangapen. Si paling ngeri e me justru paksa kita alpa lalai ndalanken tugasta, biak man sehkenken man bana i bas Dibata nari la sipeseh, rim-rimen kuasa si jahat ngkelilingi kegeluhen anak-anakta, la sipeseh, akhirna anakta ndai pe bene ia, kita ka pe idoi, em si ngerina kal. Janah labo meriahsa siakap, adi sidalan nge tanggung jawabta, tapi anakta ndai la begikenna kata si ken kita, tapi bene ia, anem gia la idoi man banta, labo min si enak kal e. Tapi si enak e me bagi sisingetken gambar si peteluken ndai, e me sidalanken fungsi tanggung jawabta sebagai penjaga nandangi anak-anakta, ibegiken anak-anakta ka kata persinget si ken kita i bas Dibata nari, terkelin ia, kita pe sangap ras malem ateta, e me si jadi keten ateta. Alu bage dage maka ekstra tutus kal ateta ras penuh tanggung jawab i bas ndalanken penjagaan. Kuga e, sada bagi penjaga ndai, dengar-dengaran akan aba-aba yang diberikan oleh komandan utama kita bas Dibata nari. E tandana nggeluh erjaga. E maka la banci lang kita pe rembak ras Dibata, si mada kegeluhenta enda, si mereken kegeluhen man banta ras anakta enda, gelah sidat katari paksa pe perentah yang benar guna sisehken anak-anakta. Jadi lebe sada hal si harus alu tutus ertanggung jawab silakoken, e maka labo mungkin terjaga kita anakta adi la kita tutus rembak ras Dibata. E maka Moria si ikelengi Tuhan, ini menjadi prinsip. Hiduplah bersekutu dengan Tuhan, dengar-dengaran akan kebenaran firman-Nya, gelah lit si man sehenkenta man anak-anakta. E sada. Si peduaken sisi lain, bimbingenta pe ngingetkenca e, janah em kari bahan diskusinta pe, maka selain ngerembakken Dibata, la ka banci lang metenget megermet kita kai si ngerimrim ku tengah-tengah kegeluhenta, terlebih anak-anakta ndai. Kai e? Genduari cukup luar biasa, ma bage kin? Cukup luar biasa. Perkembangan teknologi informasi e memang kiniulin kegeluhen sada sisi. Tapi sisi yang lain harus sicatat juga bahwa hati-hati dengan medsos. si banci ka nge meneken anakta. Nderbih Mamrenta ngoratisa naskah temana e me, metinggellah, lebe maka ngerana ape ka rikut ras rawa nina. Jadi, dengar-dengaran dulu, mendengar dulu, siksik lebe maka tindes, ukuri lebe man belasenken. Kepeken menyikapi media-media sosial pe harus bagenda man anak-anakta, maka perlu ipersingeti. Perlu ipersingeti anakta kerna make medsosna. Ertina, tema Mamre ndai pedas kal kita erbelas. Situlisken bas status. Lit informasi, langa sikaji, mis kita nimbrung. Atau lit hal-hal si akap si menarik i pikirenta, siterusken, ntah benar ntah lang. Tapi dengan meneruskan berarti kita setuju dengan informasi itu. Keberadaanna. Anak-anakta ndai angkat status ia i tengah-tengah kegalauanna. Banci medsos ndai jadi bumerang man bana. Engkai? Mari siperdiateken, lit akun-akunta. Salah sada lebe, aku pe lit kang akunku je, Facebook misalna. Nen me, sada-sada paksa muncul kenangan 1 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, bahkan 6 tahun yang lalu muncul sada-sada saat. Artinya kepeken, apa yang kita posting itu sudah tercatat dengan permanen. Anak-anakta ndai pe bage nge. E maka, Mamrenta pe erbih isingetken, ilumbaken kerja gelah mpersingeti, sebab medsos ndai di sisi baiknya terpuji Tuhan, tapi sisi tidak baiknya bisa juga ini jadi kebiaren, bumerang man anakta. Engkai? Angkat status ia rusur. Aktif ber-IG, ber-Twitter, ber-TikTok, ras si debanna kerinana. Kepeken itu tersimpan permanen, e maka sada paksa ilamarna sada institusi, nenna biodata anakta, nenna bio anak data anakta. Lalah nenna akun anakta. Rahe tanpa wawancara langsung dia sudah tahu karakter, mental, kecenderungan si lit bas anak-anakta ndai, seh maka banci kecewa kita, anakku ndai la lulus ninta. Engkai? Kepeken sudah dipelajari anak kita ini melalui status-statusnya, kekelengen kami Moria, i bas Tuhan Yesus Kristus. Jadi perenungenta. E maka, enda me kinimetengeten, kinigeluhenta, kai deba ngerimrim. Oke, ini perkembangan teknologi. Si lit denga positifna. Si debanna, jaringan si atena meneken anakta enda secara sengaja, merusak generasi, pengedar narkoba. Penca de metenget, megermet kita. La ka e ngenca. Tawaren-tawaren kegeluhen hedonisme, kenikmatan duniawi. E pe harus sitengeti kita orang tua, terlebih kam nande. Mungkin siakap e suatu kebanggaan ka anak-anakta posting di sana, makan di restoran, posting di sini bersama teman-temannya. Lau kal salah pelin-pelin, tapi hati-hati kita. Jangan-jangan dia sudah termasuk perangkap kegeluhen si ndauh kal i bas si ngena ate Tuhan nari seh meneken ia. Perlu sigargari. Janah termasuk dengan metenget megermet kita tentang pergaulannya, seh maka tidak terjebak dengan pergaulan bebas si meneken ia. Jadi itu sisi lain. Kari cuba kena PR-ta sigargari kari ras-ras. Tapi secara prinsip enda ndai, sebagai penjaga yang kita rindukan, la kita lalai. Uga kita la lalai e, e me tetap ka dekat dengan Komandan Agung kita, Dibata si sembah kita, i bas Tuhanta Jesus Kristus. Gelah sidat kebenarenNa guna sipeseh man anak-anakta. Mpesehsa pe labo banci bagi ate-ateta saja megikin, tapi uga maka ralo bas anakta, bage ka ialokenna, igeluhkenna, seh maka terjadi yang luar biasa tadi. Kata persinget si arus isehken, la kita lalai sisehken. E maka sikap kegeluhenna, ia pe terkelin, kita pe malem ateta. Lang si debanna dua ndai masih ngeri itu. Yang pertama yang sangat ngeri. Lalai kita, la sipeseh, bene anakta, ia pe mate, idoi ka man banta, ia pe bene, idoi ka man banta. Itu yang paling dahsyat. Sipeduaken pe labo sikapsa. Sipersingeti anakta, tapi la ia jera, bene ia i bas la jera e, tapi kita la idoi. Sitik ernahangna e, tapi ia pe mberat denga nge. Yang indah adalah la kita lalai, la kita alpa. Siinget fungsinta menjaga anak-anak si pimpin Tuhan i bas kegeluhenta enda. Sisehken informasi, persinget, kata kebenaran si ialoken kita i bas Dibata nari man anak-anakta, alu payo ras teraloken anakta, e pe perlu kita erlajar rusur, me bage kin. Payo perlu kita erlajar rusur uga maka teraloken anakta. Seh maka teralokensa e, jera ia, terkelin ia, kita pe la idoi, malem ka ateta. Jadi sada sisi. Sisi yang lain, sambil kita menjaga persekutuan yang benar dengan Allah, metenget ka kita kai si ngerimrim anakta enda, pergaulan bebas, jaringan narkoba, kehidupan-kehidupan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, termasuk media-media, teknologi yang berkembang hari ini, ya, tanpa mengabaikan ada sangat banyak nilai positifnya, tapi juga bisa jadi bumerang, banci jadi kini, jadi musuh ka, banci ka si jadi ncedai. Em ditantang kiniteken germanta Maria si kelengi Tuhan. Alu bage, pengarapenta kepeken adalah terkelin anakta, la kita idoi, malem ateta, sebab kita pe ipasu-pasu Tuhan, anakta pe ipasu-pasu Tuhan. E maka, mari dage lit PR-ta tandana siayuken nats PA-nta enda sekalenda, alu sada tugas man banta nina e me, daftarken erbage-bage sumber kejahaten si seh man anak. Piga-piga ndai singetken kami, cubaken sidaftarken enda, ras si-share man temanta arah grupta gelah kerina kita ipebayak. Sebab si kuidah e langa tentu idahndu. Si idahndu e langa tentu kuidah. Tapi si kuidah e kucidahken, si idahndu cidahkenndu ka, seh maka ras kita ngidahsa kerina, la lit luput bas matanta nari kai kebiaren-kebiaren si ngerimrim anak-anakta enda, oke kin? Jadi, perdiateken, janah tulisken kai-kai saja ulu kejahaten si turah i bas kegeluhen enda, bas jabu, bage pe bas lingkungen e PR-ta. Sipeduaken, tulisken kai si banci silakoken guna mpekitik ntah pe meneken kejahaten si lit e. Kai perlu banci silakoken e, gelah bukan kejahatan itu yang menguasai kehidupan kita, terlebih anak-anakta, tapi banci ipekecil ia ras ipebelin kiniulin-kiniulin Dibata i bas kegeluhenta. E PR-ta, Moria si kelengi Tuhan, si-share i bas WA grupta, gelah kerina kita ndatken informasi-informasi, seh maka kita banci ngidahsa kerinana. Sebab bagi singetken kami, si kuidah langa tentu idahndu, si idahndu e langa ka tentu kuidah. Tapi radu sicidahken e, maka ras-ras kita ngidah kai si jadi kebiaren-kebiaren si ncedai kegeluhen anak-anakta. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si irenungken kami, ngingetken kami, maka kami enda desken penjaga nandangi anak-anak kami. Sebagai penjaga la banci lang kami nggeluh rembak ras Kam ersekuten pe, gelah ieteh kami kal peratenndu ras sura-surandu nandangi kami, terlebih man anak-anak kami, jenari ipeseh kami. La kami matah kata, tapi tetap tangkas kebenarenndu sehken kami. Iher megermet ka kami mperdiateken lingkungen kegeluhen kami ras anak-anak kami. Erbage-bage bentuk kejahaten si atena meneken kegeluhen anak-anak kami. Tapi metenget kami ngidahsa e, alu kerembak ras Kam banci italuken kami, ras ipekitik kami ruang gerakna kejahaten-kejahaten e. Seh maka terkelin anak kami, malem ate kami, sebab kami pe ipasu-pasu sebo iidoi. Janah jadilah i bas kegeluhen kami KesahNdu si Badia mpengasup kami, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna Moria si kelengi Tuhan, i bas PA-nta sisehken persembahenta, e maka i bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 350 i bas kitab ende-endenta nari. 350 ayat 1 ras ayat 2. Suari Tuhan, ersikap-sikaplah, bage kata Tuhan. Darami si mehuli, bedami si ilang, bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, bage kata Tuhan. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap kami erlebuh gelarNdu si badia. Dingen tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab tetap kal tangkas man kami lias ras perkuah ateNdu. Terlebih i bas kami ndatken kesempaten RPA, anu gia pedauh-dauh daging kula, ngatakensa maka labo lit keadaan si ngolangi kami ngerembakken diri ku Kam. Terpuji Kam, Bapa, ras i bas e enggo dat kami kebenaran kataNdu ras uga tanggung jawab kami. Janah paksa fungsi kami, dalan kami bas doni enda. Nanami kami kiniulin-kiniulinNdu arah kegeluhen kami, kegeluhen anak-anak kami, arah pendahin kami pe. Seh maka cukup kal dalanna kami tetap ngasup ngataken bujur man baNdu. Janah paksa enda pe kami ndatken kesempaten mereken persembahen. Tentu guna mpermuliaken Kam saja, o Bapa si ni Surga. Dingen jadi kiniulin man gerejaNdu, terkhusus persekutuan kategorial Moria, guna nehi sura-suraNdu, cidahken persadan, kesaksin ras pelayanen si ngena ateNdu. Jenari Bapa, endesen kami dage tole nari kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras aktivitas kami. Terlebih raduken anak-anak kami, Bapa. Gelah kedaten kami tetap nggeluh rembak ersukuten man baNdu, desken sekalak kari si erjaga-jaga katawari paksa pe. Beraktivitas kami seh maka labo si jahat si ngerimrim si kuasai kami, tapi peratenNdu nge, si erbansa tentu ertambah-tambah gejap kami kiniulinNdu, gejap kami la kami juru kemalun bas kegeluhen enda. Kegeluhen anak-anak kami pe desken rudang-rudang i bas kegeluhen enda sangap kami, Bapa. Em keten ate kami, tegu-tegu babai tuturi layasi dage kami katawari paksa pe. Janah malem ate kami er-PA paksa enda, tedeh ate kami PA berikutna pe banci erdalan alu mehuli, kerina kami Moria banci muat bagin, kebenaran kataNdu ialoken isipakeken kami, pasu-pasuNdu tetap jadi sikerajangen kami. I bas e Bapa, toto kami ku Kam, kerna perdalanen gerejaNdu i bas kondisi si genduari enda. Pasu-pasu Kam kemahenNdu serayanNdu kerina pengurus-pengurus gereja, la ketadingen kami kerina ngawan perpulungen. Gelah i bas kerina paksa-paksa, la kal banci ngolangi kami, guna ncidahken nggeluh rembak ras Kam, tapi ersikapna kami katawari paksa pe ngerembakken diri man baNdu saja. Jenari Bapa i bas paksa enda, tentu inget kami teman-teman kami kerina, si lit denga i bas pemulihen kesehatenna i japa pe. Mari Bapa, pasu-pasu Kam, sempurnaken serta ibahan Kam kiniseranna. Janah pasu-pasu Kam kerina rinring kulana, angkatken kuasa pinakit, tuturi ras pasu-pasu tambar tindaken perawaten si man sehenken, si isehken man kekelengen kami enda. Jabu pe ikawali kami pasu-pasu Kam, ras bereken semangat. Bapa si ni Surga, tetap kami ertoto kerna pergumulen kami, perbeben kami genduari enda. Terkhusus pe pandemi COVID-19. Anem gia paksana erdalan vaksinasi, tedeh ate kami e lit i bas pasu-pasuNdu, Bapa. Tapi tetap kami ndalanken protokol kesehatan secara ketat, seh maka banci tertaklukken, tertaluken, terputusken penularan virus COVID e. Bage pe perbeben-perbeben si deban enda. Tek kami alu kerembak ras Kam, Bapa, banci kami ndalanisa, Kam tetap perpuji kami ermalem ate. Bapa si ni Surga, umputen kerina perdalinen kegeluhen kami dahin gerejaNdu, bangsa negara kami, pemerintah kami, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu saja. Enda me dage pingko-pingko kami, endesken kami raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom mejuah-juah, salam sehat man bandu Moria kerina, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikut. Mari dage sidalanken fungsi erjaga-jaga i bas kegeluhenta, terkhusus man anak-anakta. Amin.